මේ කතන්දර පොතේ තියෙන කතාවේ තියෙන වීරයෙක් ගැන. ඒ වීරයාගේ නම තමයි අලුත් වීරයා. ඉතින් මේ අපේ වීරයා හොඳ අයට උදව් කරනවා වගේම නරක අයට දඬුවමුත් කරනවා. කරදරයට පත් වෙච්ච කෙනෙකුට උදව් කරන්න මේ අලුත් වීරයාට දවසක් වෙලාවක් තිබෙන්නේ නැහැ. කිසිම කෙනෙක් දැනන් හිටියේ නැහැ එයා පැමිණෙන වෙලාවක්. සමහර වෙලාවට එයා සුළඟත් එක්ක ආවා. තවත් සමහර වෙලාවට එයා අඳුරත් එක්ක ආවා. තව අහසිරත් මතු වෙලාවක්. නෝනා තමයි ඔක්කොම ගියානේ. අතුරේ කාරුවත් නැහැ. ගියා? වර්ෂාවට ඔක්කොම ගියා. බබා ස්කූල් ගිහින් දැන් දෙන්නේ කවුද මේ මාමා මේ මාමා තමයි මෙහෙනො මම ගිනි අරන් දහදේ හොයනවා කොහෙද ගියේ මමයි මෙයා එක්කන් ආ තමුස කවුද කාගෙන් අහලද ළමයා එක්කගෙන ආවේ හලෝ මේ ඔයා දන්නවද මේ කවුද කියලා මට කවුරු වුණත් කමක් නැහැ මම ඔයාලට කියලා තියෙනවා අඳුරන්නේ නැති එක කතාවට යන්න එපා කියලා ඒත් මේ මාමා තමයි මේ පුතීන අලුත් කට වුණා කවුද දන්නේ මුක්කුද කියලා ජංකෝ ගෙදර හොඳ වැඩක් කරන්න ඔයි මේ නිකන් බොරුවට කෑ ගහන්න එපා. මං කරේ උදව්වක්. තම්සිට එක ප්‍රශ්නයක් නම් කියනවා. මං ළමයා හිටපු තැනට මායි ගිහින් දාන්න. එනවා යන්න ගෙදර. අයියා මෙතනින් පාට යන්න පුළුවන් කොහොමද? ඕම කැලිම යන්න මාතේ.
Ada sao? Umbe class ada ni de? Berunggih aku de? Sanna ke? Berusaha ni de? Oh. Yakub man nadik. Yakub. Mukob ammi. Macang. Enda ganeema sa enda vi. In enda gattot samthinne geno. Sisanayya. Kapanna deka. Kapapan. Api wage unta kapanna mane ulak balang inne. Kapan. Season. Oba dannoda? Life ekama season ekak. Mama season. Season ekata anuwa identity wenas karu. Oba mokada trip ekak awada? Photography. Podi business wedakata. Me. Tika dawasak nawathin wenawa. Beredi nawathin tanas set karaganna. Easy ne brother. Dan set kan deh. Ayo apa? Sya, ayo apa? Ya apa lagi? Tak rancang ya? Ah, season malih? Ah, rancang ya?
This is a mango friend, the decent guy. He wants some room, Aya. Madhivedi, my bokka. Dekhala purudi. ID ka? What? Identity card ka. Mona de karan? Photography. Kuchar kaale kitit kaam roon? Maasa tunak. Maasa kita pandai. Kemat toni? Oh, kemat toni. Kemat tik maasa kita data hai. Ibu karan ne bhaiya. Ne mang kemat. Nangi, Nangi, urusan kau ada ini nih? Hitet. Mana aku mau sedih nih? Biar. Jam, pergi lain. Anje, misi buku. Gila lah. Samana. Hello. Me wage bokkak. Roshan. Dan Madhivedi. Othering kollu bayino. Siddhunge something na koyagan. Pine dahai. Ataram parala goda uttamai daha. Ikan giyot dema ekat naha ne bang. Jumping at the night. Good in a lazy night. Out of it. What again, Madam, dosa barat daga mudah. Kelasnya nekala sih bentar tek. Kongki demam aja nih bang. Tawas sama dia nggak tega tega dia nggak indra lagi.
අපිට සුද්දෙක් සෙට් වුණා නම් මචං අපි නිකන් සුද්දෝගේ පේ කරනවා කොහෙද බං දැන් සුද්දෝ තින් ගන්න ඕනේ බං